Hola gente, hoy venimos a jugar Stumbleweeds. Estaremos jugando algunas partidas. No sé. Jugaremos muchas partidas. Estaremos jugando harto rato. Así unos 10 minutos. Y eso nomás. Espérenme. Ok gente, ya empezó la partida. Me salió este mapa. No. Me caí. Sí clasifico. A ver si clasifica este tipo. Ojo, ojo, se hace el proti. No. En la segunda ronda nos toca el Icy Haste. En inglés 0 de 10. No, no me salió. Guasa, guasa. No, el marito. Miren, a ver si me sale el pro tip. No, hijo de remil. Puña, estaba suba a tu novia. En la ronda final nos toca este mapa. Voy a tener que usar puño. Lo siento. No es que sea rata, pero... Casi me muero. Lag. No, lag. Lag. Ayuda. Ayúdame, Diosito. No, me trajo. No, mal. Que soy re manco con el puño. Pay. La media vuelta. No. He tenido muy mala suerte, pero bueno. Ok, nos toca el Canon Clip. No, vamos a los pro tips. No, ¡oh, pro tip! Por acá. A tu novia de nuevo. La segunda en la segunda ronda nos toca este mapa, ¿ok? El spin. Mira, yo les sé los pro tips. Mira, pro tip, puño. No. Lag. No, muy rápido el doble salto. ¿Qué? Ok, ya volvimos después del fail de la anterior partida. No, voy último. Pro tip. Siempre en esta parte por alguna razón me duele. Muy bien, el pro tip, papá.
Pro tip. Nada, mentira. Ok, la segunda ronda de nuevo nos toca ganar clip. Ya nos ha tocado más de 3 veces o 2, no sé cuántas veces. Pero el Canon Clip. No creo que lleguemos. GG. A menos. No, mentira. Para arriba, pa. Sí, clasifiqué. Me había asustado. En la tercera ronda nos toca el over y under. Hago un triple salto porque eso solo los más insanos con el internet de la NASA lo pueden hacer. No, loco. No, loco. No. Loco. No, ¿cómo? No. Perdimos. Te juro que no me voy a ir sin ganar una partida de este video. A menos que lleguemos a 15 minutos. Toca el floor flip. Esta la ganamos, guasa, guasa, guasa. No. Proti, nada, mentira. No es que sea rata, muy pocas veces utilizo el puño, pero ese tipo sí es rata un poco. Después de este mes me compro la patada porque la verdad es que sí me alcanza. Pero me las quiero guardar para la patada. Mira, mira, Proti, WhatsApp, WhatsApp. A ver, ¿le ayudamos a hacer el Proti? Quédate allá, quédate allá, quédate allá. A ver si sale bien la bromita. No, loco, es que acá la gente es inteligente. Hijo de remil. No, se me caí. ¡Sí me caí! ¿Cómo te caes ahí? ¡Toma! Puño, tu novio. Icy Haste. Ok, hay que ganarla, hay que ganarla. A ver si me trica. No, no me va a salir. Entonces salto, doble salto, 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 doble salto. Aquí salto, salto, le sale el protip, salto, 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 salto. ¿Viste ese protip? Nuevo protip, hermano. Esta sí o sí se gana. ¡Vamos! Block Dash. Voy a tener que utilizar puños si no quiero perder. Ay, sí. Era bait. A ver si me sale el prototipo. Era bait. A ver, prototipa. Mira, protip nuevo. Yeah.
En Block Dash me he visto muchas partidas así con el puño y se hacen unos pro tips, pero que ni tú te imaginas. Como que saltan y le pegan al enemigo, o sea, no sé cómo hacen eso. No, re mal. Manco. No, rompan para mí. ¿Viste? No. Bien, sobreviví. ¡Pro tip! Quedo con este men. No, nos quedamos encerrados. Sobrevivió. No. ¡No! ¡La perdí! En total estuvo muy buena la partida. De verdad estuvo muy buena. Para la segunda ronda vamos a estar jugando con otra skin. Y si la alcanzaron a ver no me llegan. Ay, es que ya la vimos. Ay, es que ya es esa. Es que no. Con el jungle roll. Ay. Mira, yo sí les da los pro tips en este mapa. A menos de que me golpeen o yo golpee a alguien. No, se cayó la tipa. El superhéroe tiene patada y algo me dice que igual tiene puño. No, me quedé trabado. Mira, terrible rata. Toma, por tonto. No llego. Sí llego, pero loco el Yeti. No, mira, otro con el emote ese nuevo. O sea, no me culpen, es que... Mira, es que a mí me compraron la oferta y con eso tengo tantas gemas. Y la cosa que estoy juntando para el pase de la patada. Y también para abrir ruletas. Yo creo que el pase de la patada es el último que me compro. O si es que me pongo a juntar para conseguir otro pase y avanzar un poco más rápido. Dale. Era bait. Uy. Mira, vamos. Pero hacemos el pro tip. Nos caemos. Lo mejor que me ha pasado. Nos caemos de nuevo por el mal internet. Ando con el NASA. Literalmente con el internet de la NASA. Mira, si hasta me caigo. Mira, el internet de la NASA. NASA captada en cámara. Top 5 internets de la NASA captados en cámara. Mira, se clasifica. Nada, mentira, doxeado. Mira, ya hay 500 personas en el final. Mira, no, la perdimos. Ok, chicos, hasta aquí nomás me voy a hacer el video, aunque no logré ganar ninguna partida. Quedará para otro día. Pero bueno, bye bye.